Ɖokuiwò fia, ɖe ɖokuiwò fia, ɖe ɖokuiwò fia. Enye wòe medo go. Ɖe ɖokuiwò fia, enye wòe medo go. Ɖe ɖokuiwò fia. Enye wòe, enye wòe medo go. Ɖe ɖokuiwò fia. Yesu ye. Enye wòe medo go. Ɖe ɖokuiwò fia. Dziƒo dza si amlima le mía dome le wetrɔ ya. Le Seigneur, Enɔ nye ne le xɔe dzi se la ve me na wo le le Yesu ƒe Seigneur ŋkɔ me. fera de grandes choses au milieu de nous ce soir. Si tu crois, tu le verras. Amen. Amen. Míado gbe ɖa ɖe mía nɔviwo mekpe va ɖo mía dome be agbe ta. Ale yi ke wokplɔ mí va la, egblɔ na mí bena yeakɔ mí ɖe asi ƒo mí meva fɔ maxlã ɖe kpe aɖeke o. Eya ta ne wɔ nyo na wohã ne woakplɔ wo va mía dome le wetrɔ ya be míawo kpata míatsɔ gbe ɖeka akafu Aƒetɔa be Nous nyikɔ. allons confier tous ceux qui sont en cours de route entre les mains du Seigneur. Que le Seigneur puisse les ramener sains et saufs au milieu de nous. Prions le Seigneur. Aƒetɔ míetsɔ nɔviwo katã le mɔta la papa míegblɔ ɖe asiwò me. Yehowa míegblɔ ɖe asiwò me elabena wòe nye kplɔla nyuitɔ kekeake. Papa kɔ wo ɖe wò asiƒo me papa bena woakpata woava ɖo ɖe mía dome le wetrɔ ya. Míaƒe to mase nya vɔ̃ ɖeke o Yehowa. Ewòe nye kplɔla nyuitɔ kekeake. Conduis les Seigneur Jésus. Ceux qui, Seigneur, sont animés par l'esprit de paresse, Seigneur. Prions, Seigneur, que tu les motives, Seigneur. Que tu suscites en eux, Seigneur, l'envie de venir adorer ensemble avec nous ce soir. Dans le nom de Jésus. Mama wa ɖe ko yɔnɛ ɖo gosu alo. Do kuku ɖeɖe mea míasɔ mɔnukpɔkpɔa na míanɔ ŋku bena ne woaƒo gbedodoɖa ta na mí. Aleluya. Amen. Míado gbe ɖa. Mawu dziɖula mavɔ míegade akpe na wò le wòtrɔ ya. Ŋutikɔkɔe fia míekafo wò eye míedo ɖe dzi ɖe wò lɔlɔ̃ kple wò amenuveve ta. Papa wòe ɖu dzi na mí eye negava ƒo mía nu ƒu le zã ya me. Ɖe wò aƒeme bena míatsɔ kafukafu kple subɔsubɔ ana wò ɖe dɔ gã dzɔatsu yiwo ke nèwɔ le mía nyɔnuwo ƒe agbe me la ta. Míesɔ ŋutikɔkɔe kple bubu na wò. Azɔ míawoe nye si va ɖo. Wò Mawu nenye gɔmedzedze kple edzi yi nyuia, míekpɔ bena nàva dze gɔme kple mí. Na yi edzi kple mí ale bena nuwuwo la ŋutikɔkɔe kple bubu na nye tɔwò. Ŋusẽ yiwo ke mí mekpɔ o, míeɖo asi woƒe dɔwɔnawo katã dzi eye míebia wò ŋutikɔkɔe ɖeka bena ne va ɖe zɔ le mía dome. Mía nɔviwo le mɔta gbɔgbɔ kɔkɔe kplɔ wo va ale be le du la míawo katã míatsɔ subɔsubɔ ana wò. Enya yiwo ke ado go na mí le zã me to wò nyame la papa ne da gbe le mía ŋuti. Ne ɖɔ mí nu, ne na mí agbe ale bena míagakpɔ ŋusẽ be míayi dɔ dzi na wò Aƒetɔ. Míesɔ kafukafu kple bubu na yi na wò ŋkɔ. Va yi nuwo katã dzi be le nuwuwu la míatsɔ akpedada na wò. Le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔme míedo gbe ɖa le. Amen. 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 Alléluia. Amen. Tsɔ ye tia, míasɔ gbea na groupe musical la kplɔ mí le kafukafu kple aseyetsotso be hawo hawo me. Nous allons donner Amen. l'opportunité au groupe musical de nous conduire dans la louange. Alléluia. Nyɔnu zazɛ̃ ɖe le xɔ mea. Alléluia. Makpɔ miaƒe asiwo ɖa le ahu asi na Yesu Kristo la. Alléluia. To kuku ɖeɖe me míanɔ mía fɔwo dzi, míakafu fiawo dzi fia. Akpe na wo le dɔ siwo nèwɔ ta. Akpe na wo Mawu nye nagawɔe ke. Akpe, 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 akpe. Yesu akpe. Akpe na wo le dɔ siwo nèwɔ ta. Wosɔ gbe ada akpe na Aƒetɔ le trɔ ya. Eba, ee. Akpe na wo le dɔ siwo nèwɔ ta. Akpe na wo Mawu nye nagawɔe ke. Akpe, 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 akpe. Yesu akpe. Fia Yehowa. Bubu ana wo ɖa. Ava fia Yehowa tegbe. Bubu ana. Ava fia Yehowa. Ava fia Yehowa. Bubu ana wo ɖa. Ava fia Yehowa tegbe. Bebe bubu ana wo ɖa. Ava fia Yehowa. Bubu ana wo ɖa. Ava fia Yehowa tegbe. Bubu ana. Mitsɔ bubu na. Yehowa. Ava fia bubu ana wo ɖa. Ava fia Yehowa tegbe. Bubu ana wo ɖa. Ava fia Yehowa. Ava fia Yehowa tegbe. Oh, bubu ana wo ɖa. Ava fia Yehowa. Ava fia Yehowa tegbe. Oh, bubu ana wo ɖa. Ava fia Yehowa. Ava fia Yehowa tegbe. Wena mezu ablɔɖevi. Wò asisi kɔ ɖe Kalvari la ta. Wena mezu ablɔɖevi. Wò asi akpe lo. Oh, wena mezu ablɔɖevi. Wò asisi kɔ ɖe Kalvari la ta. Wena mezu ablɔɖevi. Wò asi akpe. Wena. Wena mezu ablɔɖevi. Ablɔɖevi. Asisi kɔ ɖe Kalvari la ta. Oh, Wena mezu ablɔɖevi. Vɔvɔ. Wò asi akpe lo. Oh, wò asi. Akpe. Wò asi. Akpe. Yesu akpe na wo. Wena mezu ablɔɖevi vavã. Wò asi akpe. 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 Yesu akpe na wo. Wena mezu ablɔɖevi vavã. Wò asi akpe. Wò asi akpe. Wò asi akpe. Yesu akpe. Wò asi akpe. Yesu akpe na wo. Wena mezu ablɔɖevi vavã. Wò asi akpe. Bebe wena mezu ablɔɖevi. Wò asisi kɔ ɖe Kalvari la ta. Wena mezu ablɔɖevi. Wò asi akpe. Wò asi. Wò asi. Akpe. Yesu akpe na wo. Wò asi akpe. Yesu akpe na wo. Wena mezu ablɔɖevi vavã. Wò asi akpe. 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 Yesu akpe na wo. Wena mezu ablɔɖevi vavã. Wò asi akpe lo. Bebe Yesu wokudo dɔlo. Wame nuvevetɔ olida. Aƒetɔ Yesu wokudo dɔlo. Wame nuvevetɔ olida. Ametakpɔla Yesu wokudo dɔlo. Wame nuvevetɔ olida. Nemenye Nemenye weli namo. ao Nemenye wasiele tio. aŋebe oŋlɔ be mi xoxo. Yesu wokudo dɔlo. Ao Wame nuvevetɔ olida. nemenye Nemenye weli namo. Yesu ye Nemenye wasiele tio. aŋebe Anyebe tɔnye nu va yi. ao Yesu wokudo dɔlo. Ao ye. Wame nuvevetɔ olida. Mebe Yesu wokudo dɔlo. Wame. Wokudodolo. Amenuvevetɔ olida. Katula Yesu. Wokudodolo. Amenuvevetɔ olida. Emenye. Emenye weli nabo. Awo. Emenye wasiele tinyo. Anyele tɔnye nuvayi. Yesu wokudodolo. Awo. Amenuvevetɔ olida. Emenye. Emenye weli nabo. Emenye. Emenye wasiele tinyo. Awo. Anyele tɔnye nuvayi. Yesu wokudodolo. Amenuvevetɔ olida. Emenye. Emenye weli nabo. Emenye. Wasiele tinyo. Anyele tɔnye nuvayi. Yesu wokudodolo. Amenuvevetɔ olida. Egale wogelo. Egale woge. Yesu gale woge nama. Egale woge. Apeto Yesu gale woge nama. Egale woge. Oh Yesu gale wogelo. Egale woge. Ela Yesu gale woge nama. Egale woge. Oh Yesu gale wogelo. Egale woge. Ela Yesu gale woge nama. Egale woge. Oh Yesu gale wogelo. Egale woge. Oh kukola fon. Todo wahaya. Eh, Enema ole. Metrona pele o. Yesu lava. Wonukunu. Eh, Wonukunu. Egale woge. Oh kukola fon. Todo wahaya. Enema ole. Metrona pele o. Yesu lava. Wonukunu. Wonukunu. Oh Egale woge. Yesu gale woge nama. Egale woge. Oh Yesu gale woge lo. Egale woge. Ela Yesu gale woge lo. Egale woge. Oh Yesu gale woge lo. Egale woge. Ametakpola gale woge nama. Egale woge. Oh Yesu gale woge nama. Egale woge. Bebe kukola fo. Todo wahaya. Eh, Enema ole. Metrona pele o. Yesu lava. Wonukunu. Wonukunu. Egale woge. Oh kukola fo. Todo wahaya. Enema ole. Eh, Metrona pele o. Yesu lava. Wonukunu. Wonukunu. Egale woge. Oh kukola fo. Todo wahaya. Eh, Enema ole. Metrona pele o. Yesu lava. Wonukunu. Wonukunu. Egale woge lo. Amen. Mena. Azɔ míayi edzi. Nous allons continuer le programme. Míanɔ afɔtrɔ. Nous allons donner l'opportunité à notre maman Afotro. Etsi tia míaƒo asikpe ɖe Mawu be ebe agbe ta. Acclamons le Seigneur pour sa vie. Alléluia. Wɔ glovi ɖe, wotsa wɔ glovi ɖe la. Sisa brɔda, wotsa wɔ glovi ɖe. Wɔ glovi ɖe, wotsa wɔ glovi ɖe la. Mama fɔtrɔ ya, wotsa wɔ glovi ɖe. Wɔ glolo, wɔ glovi ɖe, wotsa wɔ glovi ɖe la. Mama Sister fɔtrɔ brother, ya, ocha wɔ glovi Wɔ de. glolo, Wɔ glovi de. Ocha wɔ glovi de. Sister brother, ocha wɔ glovi de. Wɔ glolo, Wɔ glovi de. Ocha wɔ glovi de. Sister brother, ocha wɔ glovi de. Amen. Alléluia. Be ma da akpe na Mawu. Esua avion nye va gblẽ tsi afi ɖeke eye ŋutie mi dzi ŋusɔ mi mete kpɔm o. Amen. Meda akpe na Mawu le nyɔnuwo ƒe kplɔlawo katã ƒe agbe ta. Le nyɔnuwo katã ƒe agbe ta elabena egbe nye ŋkeke nyi. Mawu gakpɔ mía ta. Ŋkeke nyi ma eye nye ƒe ɖeka. Amena. Mawu kplɔ mí yi gakplɔ mí gbɔ va. Akpe na Mawu le nyɔnuwo katã eye míaƒe pastor srɔ̃ kple míaƒe pastor veawo katã ƒe agbe ta loo. Amena. Madzi ha makafu Mawu. Miawo ŋutɔ minya be esɔa nye mevɔ wa. Esɔ toa tsã. Egbe toa tsã. Miniti 50. Amena. Madzi ha makafu Mawu. Emaɖuwe mawaleke na Yesu. Maɖuwe mawaleke. Aleke. Emaɖuwe mawaleke na Yesu. Maɖuwe mawaleke. Aleke, aleke. O nye meƒle kple ga ɖo. Yesu ya nye meƒle kple ga ɖo. Nye meƒle kple ga ɖo. Yesu ya nye meƒle kple ga ɖo. Emaɖuwe mawaleke na Yesu. Mawale mawaleke. Oh, maɖuwe mawaleke na Yesu. Maɖuwe Mawaleke, aleke. Oh, maɖuwe mawaleke na Yesu. Maɖuwe. Maɖuwe, mawaleke, aleke. Oh, nye meƒle kple ga ɖo. Yesu ya nye meƒle kple ga ɖo. Nye meƒle kple ga ɖo. Yesu ya nye meƒle kple ga ɖo. Emaɖuwe mawaleke. Oh, Maɖuwe, mawaleke, aleke. Oh, maɖuwe mawaleke na Yesu. Maɖuwe, mawaleke, aleke. Oh, nye meƒle kple ga ɖo. Oh, nye meƒle kple ga ɖo. Yesu ya nye meƒle kple ga ɖo. Oh, Maɖuwe, mawaleke na Yesu. Maɖuwe, mawaleke, aleke. Maɖuwe Mawaleke na Yesu lo. Maɖuwe mawaleke aleke. Amena. Amen. Leke míawɔ ne míanɔ ama. Qu'allons nous faire à notre maman? Míaƒo asikpe nɛ la. Míaƒo asikpe nɛ. Asikpe asikpe nɛ. Dzaa. Amena. Amen. Mi le yi edzi. Nous continuons le programme. Ɛɛ, azɔa groupe Joyce la to woasɔ wa be hadzidzi kudo resiwo sɔ va na mi. Nous allons Amen. donner l'opportunité au groupe Joyce. Akpedara majina nye ɖe la, kafukafu majina nye xɔ la, edɔ siwo wɔna ma gbɔgblɔ mele wo nuwo ta, kafukafu ha koe majina ɖa, akpedara o akpedara majina nye xɔ la, kafukafu majina nye xɔ la, edɔ siwo wɔna ma gbɔgblɔ mele wo nuwo ta. Kafu kafu hakwe majine. Oh, akpeda ha o akpeda ha majina. Kafu kafu ha majine. Kafu ha majina nye wala. Nusiona. Nusiona ma. Hey. Kɔkɔrɛ wo nuwo ta. Ah, Kafu kafu hakwe majine. Akpeda ha o. Akpeda ha majina. Gloria. Joyce. Kafu. sia yi. Ah, míadzɔ esi nyɔnuwo mi dzi be míagblɔ na wo Mawu be akpe ɖe amenuvevedɔ gã yiwo ke wòwɔ na mí ƒe ɖeka nye ya. Mí le lãmesẽ me, mía srɔ̃wo le lãmesẽ me, mía viwo le lãmesẽ me. Mi dzi be míagblɔ na Mawu be akpe ye le dɔ dzi loo. Mawu ne yra mía dome ame sia ame. Elololo, ekekelo, elololo, elololo, ololo, Yesu alololo, elolololololo, ekeke na bilo, elololo. Nuke míawɔ ne míanɔ ma? Qu'allons-nous faire à nos mamans? Asikpenawo la, míaxɔ asikpena, asikpe asikpena, tsaa. Amen. Amen. Ɔye dzi mi gba le yi edzi. Nous continuons le programme. Míasɔ gbea na mama Kudadze Pélagie. Nous donnons l'opportunité à notre maman Koudadje Pélagie. Amen. Amen. Míanɔ Mawu yra mi lo. Ŋɖe kuku ne míanɔ anu dzina mi ko le xɔ me no to va míadzi amiado akpe na Mawu. Awo nye menya akpe kagɔma dana wo. Akpe kagɔma dana wo. Yemenya akpe kagɔma dana wo, madana wo. Akpe kagɔma dana wo. Yemenya akpe kagɔma dana wo. Akpe kagɔma dana wo. O Mawu vi. O Mawu vi. Ah, Gbɔgbɔ kɔkɔe. Akpe kagɔma dana wo. Oh, O Mawu vi. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Akpe kagɔma dana wo. O Mawu vi. O Mawu vi. Mawu vi. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Akpe kagɔma dana wo. O Mawu vi. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Akpe kagɔma dana wo. Yemenya akpe kagɔma dana wo. Akpe kagɔma dana wo. Ebe akpe kagɔma dana wo, madana wo. Akpe kagɔma dana wo. O Mawu vi. O Mawu vi. Mawu vi. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Akpe kagɔma dana wo. O Mawu vi. Mawu vi. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Akpe kagɔma dana wo. O Mawu vi. O Mawu vi. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Akpe kagɔma dana wo. O Mawu vi. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Akpe kagɔma dana wo. O Mawu vi. O Mawu vi. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Akpe kagɔma dana wo. O Mawu vi. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Akpe kagɔma dana wo. Qu'allons-nous faire à nos mamans? Míaƒo asikpe na wo la, míaƒo asikpe na wo, asikpe asikpe na wo, waya. Vous êtes bénis. Ɛɛ míayi edzi. Nous continuons. Míayɔ míanɔ akpanyɔ ayɔkɔ ɖe si tia míaƒo asikpe ɖe Mawu ɖe be agbe Nous ta. donnons l'opportunité à notre maman Agbanyo Ayoko. Alléluia. Amen. Nyɔnu zazẽ. Enye fiakuku. Nyɔnu zazẽ. Yenye fiakuku. Fiaƒeme nyɔnuwo. Wokpɔna dzidzɔ ɣe sia ɣi. Amen. Be ma dzi ha ɖeka ma sɔ da akpe na Mawu. Ne tɔnyɔ groupe anɔ le xɔa me, ne va mía dzi ha. Anu egbe. Yesu wekudo dɔlo. Wame nuveve dɔwɔli ɖa. Yesu wekudo dɔlɔ. Wame nuveve dɔwɔli ɖa. Ne menye weli nɔmɔ. Míagba dzi míayɔ míanɔ akpotsi, madame akpotsi. Ne titia míaƒo asi kpe ne Mawu ɖe ba. Nous donnons l'opportunité à Madame Agbodji. Yesu okudodolo amenuveve tɔwolida Nemenye welinamo Nemenye wasiele tinyo Anene kanyenu vayi Yesu okudodolo amenuveve tɔwolida. Edzi gã aɖe le dzɔm le fie nyi abe madzi ha makafu Mawu, mada akpe na Yehowa Mawu ɖe nu gã nu dzɔatsu yiwo be wɔ le nye agbe me le ƒe ɖeka me, ƒe ɖeka ya me ta ba meda akpe ne mama ame eveawo kple woƒe ƒomeawo, meda akpe ne papa yiwo le nya xɔ ɖe akɔ na mi ɣe sia ɣi. Yehowa neyra woƒe aƒe tsubɔ eye míanɔwo ke wole wɔ dɔ ya kakaka mi va sɔ ɖe fi egbe ye mi nya kpɔa, Yehowa Mawu neyra wo gbogbogbogbo zã ne ba wɔ woabe dzidziwo na wo loo. Meda akpe ne ƒonyeme abe agbe ta eye meda akpe ne ame hamevi ɖe sia ɖe be agbe ta abe leke mi va sɔ ƒe gbɔna míagasugbɔ woe ya fiaƒeme nyɔnuwo. Wokpɔna dzidzɔ ɣe sia ɣi. Fiaƒeme nyɔnuwo. Wokpɔna dzidzɔ ɣe sia ɣi. Nyɔnu zazɛ̃wo. Enye fiakuku. Woyra mi loo. Magbadzi ha makafu Mawu. Ne menye woe Ninamo. Ne menye wasiele tinyo Anene tɔnyenu vayi Awo. Yesu okudodolo amenuveve tɔwolida. Amen. Yesu Kudodolo. amenuveve tɔwolida. Ke míawɔ ne míanɔ ama. Awo. Sikpe nɛ la. Míaƒo asikpe nɛ, asike asikpe nɛ, tsa. Amena. Amen. Nyɔnu zazɛ̃wo. Enye fiakuku. Enugbati kɔ na mi o mi le yi edzi Ne woyra soyons mi. pas fatigués. Azɔ míagba sɔgbea na míanɔ afɔdzi afɔdzi. Nous donnons l'opportunité à notre maman Afoudji. Ne ti te míaƒo asi kpe ne Mawu ɖe be agbe ta. Acclamons le Seigneur pour sa vie. Alléluia. Amen. Mi le choix. Mi le Mi chaud. le choix choix choix. Mi le chaud. Tọ́lá nɔvi o bɛ sɔgbe. Esɔgbe. Alléluia. Amen. Bá le verset. Alléluia. Eh. Marque le verset. Wouh, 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 wouh. Verset nya, elle est Psaume 37, verset 7 à 8. Psaume 37, verset 7 à 8. Njáhẹ̀lẹ́ gbẹ̀gbẹ̀mẹ̀, àfi bá ŋlɔ ne bena zikpui na Yehowa kpo. Zikpui na Yehowa kpo eye la kpɔ esinu si megaku o le ame siwo si megbaku o le ame siwo ƒe mɔ dzea dzi nɛ kple ŋutsu si nye ayetɔ la nu o. Wo dɔmedzoe nu ne fa. Wo dɔmedzoe nu ne fa eye nadzudzɔ dzikudodo elabena nu vɔ̃ɖi ko na yi wɔwɔ ge. Le kateta ɖe míanɔ lo. Amen. Madzi ha ɖeka. Alléluia. Amen. Zazɛ. Enye fiakuku. Gblɔ na be Yesu lo. Yesu elo. Gblɔ ke Yesu lo. Yesu elo. Madzi ha ɖeka. Promise ka mi kpe le tsi ye. Meganɔ avi fam o. Megabui be. Mawu si ke ne ɖo wa. Megbɔgblɔ eƒe nya mamlɛawo. Fena kɔfa. Bible kasɛta nɛ lo, yila mi o yila mi Bible kasɛta nɛ. Ɔgbɛsigbe Yehowa tsitrea, abobo la ɖi le dukɔwo dome lo. Dzidzɔ kɔnyi fafa lo, megabui be mɔna yi o. Dzidzɔ vi fafa. O na do kple na lo, Na do kple na ganyo na. E ganyo na fa. Dzidzɔ kɔnyi fafa Dzidzɔ lo. kɔnyi fafa lo. Megabui be mɔna yi o. Dzidzɔ vi fafa O na lo. do kple na lo. Na do kple na ganyo na. E ganyo na lo. Dzidzɔ kɔnyi fafa Dzidzɔ lo. kɔnyi fafa e. Megabui be mɔna yi o. Dzidzɔ vi fafa lo. Egbe akwele alea, zɔsi gbɔna tɔtrɔ na va lo. Oyira mi lo, Mawu oyira ƒe mi, ŋku le oyira mi. dzi wò. Oyira mi. Dzidzɔ vi fafa lo na do kple na. Na do kple na ganyo na. E ganyo na lo. Dzidzɔ kɔnyi fafa Dzidzɔ lo. kɔnyi fafa e. Megabui be mɔna yi o. Dzidzɔ vi fafa O lo. na do kple na lo. Na do kple na ganyo na. E ganyo na lo. Dzidzɔ kɔnyi fafa Dzidzɔ lo. kɔnyi fafa e. Megabui be mɔna yi o. Ede o la. Dzidzɔ vi fafa O na lo. do kple na lo. Na do kple na ganyo na. E ganyo na lo. Dzidzɔ kɔnyi fafa Dzidzɔ lo. kɔnyi fafa e. Megabui be mɔna yi o. Dzidzɔ vi fafa lo. Tɔsi gbɔna tɔtrɔ la va lo. Mawu ƒe ŋku le dzi wò keke. Dzidzɔ vi fafa lo na do kple na. Na do kple na ganyo na. E ganyo na lo. Dzidzɔ kɔnyi fafa Dzidzɔ lo. kɔnyi fafa e. Megabui be mɔna yi o. Ede o lo. Dzidzɔ vi fafa lo. Nuke míawɔ ne míanɔ ama. Qu'allons-nous faire à notre maman? Míaƒo asikpe nɛ la. Míaƒo asikpe nɛ. Asikpe asikpe nɛ. Chaya. Amena. Amen. Nyɔnu zazɛ. Yenye fiakuku. Nyɔnu zazɛ. Yenye fiakuku. Nyɔnu zazɛ. Yenye fiakuku. Yenye fiakuku. Yenye fiakuku na srɔ̃a. Azɔa mi na nye didi míanɔ míabe afɔ dzi ne groupe musical la sɔ. Adoration sɔ na mi. Nous supplions nos mamans de nous mettre, nous tous, nous allons nous mettre debout pour adorer le Seigneur. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Clo sia clo ajene adesiade awemeve Yesu eya enye fia. Clo sia clo ajene adesiade awemeve Yesu eya enye fia. Clo sia clo ajene adesiade awemeve Yesu eya enye fia eya enye fia. Yesu enye fia. Amen. Eya enye fia lo. Ajene. Oh, Yesu. Yesu. Oh, Clo sia clo aje. Clo sia clo ajene. Adesiade. Oh, Yesu. Yesu. Oh, Clo sia clo. fois saint, Papa, nous te disons merci. Merci pour la grâce et la faveur que tu nous as accordé d'être là ce soir. Reçois la louange et l'adoration. Éternel Dieu, viens nous parler, viens nous conseiller pour la seule gloire de ton nom. Au nom de Jésus, nous avons prié. Amen. Femme vertueuse, Couronne, femme vertueuse, couronne, femme vertueuse, couronne, couronne, couronne pour son mari. Soyez bénis, Oyira mi lo. Soyez les bienvenus. Miawoe zɔn lo. Nos papas, soyez les bienvenus. Miatɔwo miawoe zɔn lo. Que Dieu vous bénisse. Mawu ne yra mi. Ce soir, Otrɔ ya. Dieu a encore des grandes choses à nous révéler. Mawu gbatsɔ nu ɖewo wla da ɖe be yeaɖe aɖe ɖe go na mi. Et il va passer par sa servante, Eye wòato ebe dɔla ɖeka dzi. Notre maman, Míanɔ Maman Limazier. Mama Limazie. Recevons-la avec les acclamations. Míaxɔ míanɔ kple asigbe ƒoƒo. Nyɔnu zazɛ. Nyɔnu zazɛ. Mebe nyɔnu zazɛ. Amen. Amen. Nyateƒe le nye fiakuku na srɔ̃wò nyateƒe. Vraiment, tu es la couronne de ton mari. Amen. Amen. Trɔ ɖe wò axa dzi na to na ame yi ke le axawò di be na ɖe. Oh, ne kpɔ be ne nya kpɔkpɔ ya. Regarde à côté de toi et dis à ta voisine qu'elle est Wòtrɔ ya ya belle. ne gadze tugbe ŋutɔ loo. Dis-lui qu'elle est très belle ce soir. Amen. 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 Woyra wò gbogbo ɖe le wòtrɔ Tu es ya. vraiment béni ce soir. Amen. Amen. Wòtrɔ ya míele da akpe na Mawu gã. Ce soir, nous remercions le grand Dieu. Mawu yi ke na wɔ amenuvevedɔ na mí. Le Dieu là qui nous a fait grâce. Eyi ke kplɔ mí le ƒe ɖeka blibo ƒe azɔlizɔzɔwo me. Lui qui nous a conduits tout au long d'une année. Mí yina mí gbɔna. Nous allons, nous revenons. Eƒe amenuveve gakplɔna mí vana. Et sa grâce était toujours avec nous. Míele gblɔ nɛ be akpe le wòtrɔ ya. Nous lui disons merci ce soir. Akpea le yina mía tɔwo. Et ce merci va à nos pères, Ame yi ke wole ha ya kplɔm le teƒe ya. Nos pasteurs qui conduisent l'église ici. Mi da akpe na Mawu ɖe woƒe agbe ta. Nous leur disons merci. Nous disons merci à Dieu pour leur Eye vie. mi gale gblɔ na wo be akpe elabena wolɔ faa eye wotsɔ woƒe akplɔ ta na mí abe nyɔnu zazɛ̃wo enea wobe kɔsiɖa ya mea míawo hã míanɔ akplɔ ya ta eye nya yi ke dze la Yehowa ato mía ŋuti eye wòaƒo nu na mí. Et nous leur disons encore une fois merci parce que cette semaine, ils ont permis que nous aussi, les femmes vertueuses, les femmes fortes, nous soyons ici et que nous pouvons nous révéler cette semaine. Amen. Amen. Míkpɔ bena etanya gã aɖe le na mí na zã ya. Nous avons un grand thème pour cette fête. Azã ya wona mí tanya ɖe ye dzi zɔm míele ke ŋgbɔ ye míayi ɖe tanya wuwlui yiwo ke le gɔme nɛ. Nous avons un grand thème sur lequel nous marchons avant d'avoir les sous-thèmes que nous allons développer. Eye tanya le gbɔgblɔm na mí bena Et notre thème nous dit ɖokuitsɔtsɔ sa vɔ na Mawu se consacrer à Dieu. Ehea dɔmenyonyo kple ɖeɖekpɔkpɔ vana na mí. Amène le salut et l'abondance. Alléluia. Amen. Wobe ɖokuitsɔtsɔ sa vɔ na Mawu. Se consacrer à Dieu. Eya hea dɔmenyonyo kple amenuveve hera va na mí. Ça nous amène la miséricorde et la grâce. Ehea ɖeɖekpɔkpɔ. Et ça nous donne aussi le salut. Amen. Amen. Ne mi ma di gamea. Pour ne pas perdre le temps, Míakɔ míaƒe Bibliawo. Nous allons aller dans nos Bibles. Míaxlẽ nu le Timoteo tɔwo ƒe agbalẽ nuxexlẽ gbãtɔ. Nous allons lire dans 1 Timothée. Ebe nuxexlẽ gbãtɔ le Timototɔwo ƒe agbalẽ velia tame tɔ kpukpui gbã sɔ yi ɖe ame atɔ̃lia. 2 Timothée, le chapitre 3, 2 Timothée 3, le verset 1 à 5. Sache que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles, car les hommes seront égoïstes, amis de l'argent, fanfarons, hautains, blasphémateurs, rebelles à leurs parents, ingrats, irréligieux, insensibles, déloyaux, calomniateurs, intempérants, cruels, ennemis des gens de bien, traîtres, emportés, enflés d'orgueil, aimant le plaisir plus que Dieu, ayant l'apparence de la piété, mais reniant ce qui en fait la force. Éloigne-toi de ces hommes-là. Amen. Ke nya siawo esiawo bena ke nya esiawo bena le ŋkeke mamlɛawo me la ɣeyiɣi vɔ̃wo la va elabena ame aɖewo la nye ɖokuitɔdi ɖokuilɔ̃lawo, galɔ̃lawo, adegbeƒuƒluƒolawo, dadalawo, busunyagblɔlawo, ame maɖoto dzilawo, ame madakpewo kple ame makɔmakɔwo. Ame siwo melɔ̃a ame ƒe nya o, ame siwo gbea avuléle, amenuzɔlawo, ame siwo mate ŋu ɖua mete ŋu ɖua wo ɖokuiwo dzi o, ame wɔadãwo, ame siwo melɔ̃a nu nyuie o, yomemɔfialawo, ame mabu ma ame mabunuwo, ame siwo doa wo ɖokuiwo ɖe dzi glodzo, ame siwo lɔ̃a hadzedze wu woalɔ̃ Mawu, ame siwo si Mawu sosroɖa ƒe nɔnɔmea nɔnɔme le gake wogbe eƒe ŋusẽ. Te te wo wogbe wo eƒe ŋusẽ la tete tete ɖokuiwò ɖa tso ame siwo ame siawo gbɔ. Amen. Amen. Notre deuxième lecture. Eye Israel ŋutsuwo gblɔ gblɔ bena, míele ŋutsu sia si do go va kpɔma? Miele ŋutsu si do go va kpɔm la kpɔma? Alɔme ɖe ge wòva le Israel ŋu. Ne ame aɖe wui la, C'est bon, ça passe. Fia ana kesinɔnu geɖe anɛ fia ana kesinɔnu geɖe atsɔ via nyɔnu nɛ wòaɖe eye wòana fofoa ƒe aƒe nagadzo na magadzo dzo dzo nu magadzɔ nu le Israel o. Tete David bia ŋutsu siwo le tsitre ɖe egbɔ bena, nu ka woawɔ na ame si awu Filistitɔ ma? Ma eye woɖe eye wòaɖe ŋukpe ɖa le Israel la Israel ŋu la, elabena ame kae nye Filistitɔ bolobolo sia be wòanɔ alɔme ɖem le Mawu gbagbe la ƒe aʋagoloawo ŋu? Amen. Amen. Lisons en français. On dit: chacun disait: Avez-vous s'avancé cet homme? C'est pour jeter à Israël un défi qu'il s'est avancé. Si quelqu'un le tue, le roi le combattra. Le roi le comblera de richesses. Il lui donnera sa fille et il affranchira la maison de son père en Israël. David dit aux hommes qui se trouvaient près de lui: Que fera-t-on à celui qui tuera ce Philistin et qui ôtera l'opprobre de dessus Israël? Qui est donc ce Philistin, cet incirconcis, pour insulter l'armée du Dieu vivant? Amen. Amen. Meka ɖe dzi bena mi se nuxexlẽawo. J'espère que nous avons écouté les lectures. Míaɖe kuku na míanɔ bena ne do gbe ɖa eye woatsɔ mawunya gblẽ ɖe Mawu ƒe asi me. Prière à notre maman de prier pour nous. Agréable Père, une fois encore, nous te disons merci. Éternel, nous sommes à tes pieds pour écouter encore tes sages conseils. Viens nous parler, viens nous diriger pour la seule gloire de ton nom. Ta servante est en tes puissantes mains. Que ton onction descende et que ce que tu lui as révélé nous soit transmis pour la gloire de ton nom. Que tout esprit contraire se taise, que seule ta Seigneurie s'impose pour la seule gloire de ton nom. Au nom de Jésus, nous avons prié. Amen. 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 Mekpɔ bena tanya ɖe wotsɔ tanya ɖe nam le trɔ ya. On m'a donné un sous-thème ce soir. Eye tanya le gbɔgblɔm bena. Et le sous-thème dit: Aɖikanya ka kpɔ ŋkume na egbe Kristotɔ nyɔnuwo? Quel est le défi à laquelle les femmes chrétiennes doivent faire face aujourd'hui? Bena aɖikanya ka kpɔ ŋkume na egbe Kristotɔ nyɔnuwo? Quel est le défi? Quel défi pour la femme chrétienne? Amen. Amen. Nenye be míkpɔ míaƒe nuxexlẽ gbãtɔ mea. Si nous voyons notre première lecture Eyi ke mi xlẽ le Timoteotɔwo ƒe agbalẽ mea. que nous avons lue dans le livre de Timothée, Timote le xlɔ̃ nu evia. Apôtre Paul le xlɔ̃ nu evia Timote abe evi gbɔgbɔmetɔ enea eye wòle gbɔgblɔm nɛ bena. L'apôtre Paul conseillait son fils spirituel Timothée et il lui disait Bena le ɣeyiɣi mamlɛwo mea. que dans les derniers jours, Akpɔ bena enu geɖewo dzɔna. et on va voir beaucoup de choses qui vont se passer. Ɣeyiɣi sesẽwo vana. Et il y aura des jours très difficiles. Eye nakpɔ bena amewo woanye dadalawo. Et on verra que les gens seront des orgueilleux. Anye ɖokuitɔdilawo. Les gens qui seront imbus d'eux-mêmes. Ɖewomahi ne wogblɔ bena dadalawoa, le abia ɖokuiwo se bena ɖe ne wole gbɔgblɔm be ame le eɖokui dam ɖe leke wòwɔna ɖo. Et tu vas te poser la question à savoir si on parle d'une personne qu'elle est orgueilleuse, comment ça se manifeste. Amen. Amen. Amea ŋutɔa, eŋutɔ nɔna eɖokui si koŋ. Et cette personne, elle est toute suffisante. Eye nu sia nu yi ke le dzɔdzɔm le eƒe axadzia, eya mekpɔ ŋkume na ya kura o. Et tout ce qui se passe à côté d'elle, ça ne la concerne pas. Ebena ɖokuitɔdilawo ahã anɔ teƒe ma. Et c'est des gens qui ne chercheront que leur propre bien. Bena woa ŋutɔ woadi woa ɖokuiwo tɔ. Ame yi ke le ebe axadzi tɔ ya mekɛ o. Eyi ŋutɔ tɔ koe le veve ɖe nɛ. Cette personne ne cherchera que son propre bien. Elle ne verra pas le bien des autres, non. Bena egalɔlawo hã woanɔ afi ma. Et les gens aimeront plus l'argent que tout. Eye apotro Paulo le gblɔ na Timoteo bena ɖe nenye bena ne le se nya yawo lekea nenye bena míeva ɖo ɣeyiɣi mamlɛwo me, ɣeyiɣi sesẽwo me. Et l'apôtre Paul disait ça à Timothée: si tu attends ces choses, sache que c'est les derniers jours. Eyi me ke woxlẽ nua na mía vegbe me, woxlẽ le français gbe me, woxlẽ na mí ta enya gbogbowo le funu. Nenye bena míatsɔ wo ɖeka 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 míakɔ wo ŋuti kaka wòavɔ la, ne ganye tsɔtsa mí ŋkpɔkpɔ o. Dans les lectures, nous avons vu qu'il y a beaucoup de choses qu'on a lues. Et si nous voulons décortiquer un à un tout ce qu'on a écrit là-bas, même demain, nous n'allons pas partir d'ici. Eya ta ɖeko wole gbɔgblɔm na Timoteo bena ɖe eya ne do go le eyawo katã me. Et son conseil pour Timothée, c'est de sortir de toutes ces choses-là. Bena na do go o hã egbe woe nye Timoteo. Eye apotro Paulo ye nye nye yi ke le nu xlɔm na wo le wetrɔ ya bena nu sia nu yi ke le dzɔdzɔm, enu yi ke katã le wɔ ahawo dzi, egalɔlawo, dadalawo, ame yi ke le fɛ̃ ɖum le nuwo la, bena wò ya ɖe ɖe ɖokuiwò ɖe aga ɖe wɔ gbɔ. Aujourd'hui, toi, tu représentes Timothée et moi, je suis l'apôtre Paul qui te conseille de sortir de parmi eux, de ces orgueilleux, de ces personnes qui aiment tant l'argent et de ces méchantes personnes que toi, tu sors d'eux. Ebena aɖikanya ka ye kpɔ ŋkume na nyɔnu abe egbe nyɔnu kristotɔ enea, aɖikanya ka ye kpɔ ŋkume nɛ o? Et on nous demande quel est le défi de la femme chrétienne d'aujourd'hui. Teƒe ya la míekpɔ bena nyɔnuwo tɔ ye wònye, eya ta wogblɔ be nyɔnu. Et ici, nous voyons que on parle pour les femmes. C'est pourquoi on a bien indexé les femmes. Ne míagblɔe la be aɖikanya ka ye kpɔ ŋkume na o awo abe kristotɔ ene o, aɖikanya ka ye kpɔ ŋkume na o? Quel est ton défi, toi, en tant que femme chrétienne? Nenye bena míakpɔ bena le yi ke míawɔ eye míaɖu aɖikanya ya ŋutia, mekpɔ bena mímanya ɖe ɖoƒe ame atɔ̃ le wetrɔ ya. Et comment faire pour vaincre ou bien pour surpasser ces défis? J'ai développé cinq sous-thèmes pour expliquer cela. Tutu gbãtɔa bena nalé ɖe wò Mawu ŋuti kplikpaa. Le premier point, il faut vraiment t'attacher à ton Dieu. Alléluia. Amen. Ke ŋgbɔ ye naɖu aɖikanya yi ke kpɔ ŋkume na wo le wetrɔ ya la, wole wɔ yɔyɔ na wo bena wò ya nalé ɖe wò Mawu ŋuti kplikpaa. Pour vaincre les défis qui te font face aujourd'hui en tant que femme chrétienne, toi, tout ce que tu dois faire, c'est de t'attacher à Dieu. Abe kristotɔ enea. En tant que femme chrétienne, wòle lé ɖe wò Mawu ŋuti. Tu dois vraiment t'attacher à ton Dieu. Eye mehiã bena nàtsa ŋku kpɔ miɔsi alo ɖusi abiɔ ɖokuiwò se bena ɖe afi ka ye wò Mawua le o, enu ka ye le dzɔdzɔm o, enu ka ye mele dzɔdzɔm o. Wò ya la lé ɖe Mawua ŋuti gogogogo, enu yi ke la dzɔ la, ela do go le eme nɔ eye wòakpɔ ame vava na wò. Et toi, tu n'as pas besoin de regarder vers la gauche, vers la droite, de te poser beaucoup de questions. Où est notre Dieu? Non. Mais toi, attache-toi sincèrement à ton Dieu et tu verras que tu te sortiras victorieuse. Nenye bena lele ɖe Mawua ŋuti kplikpaa. Et si tu es vraiment attaché à ton Dieu, La kpɔ bena nukpe la nye futɔ abosamtɔ. Et tu verras que la honte sera pour l'ennemi Satan. Elabena edina ko eya abosam ya dina koko bena wò ya megalé ɖe wò Mawu ŋuti o. Nenye bena nèlé ɖe ŋutia, enye bena yayra geɖe ado go tso le eme na wò ta la, anɔ he o, anɔ taki na wò, anɔ kli ko, anɔ ɖe sia ɖe na wò bena ɖe wò ya megalé ɖe Mawu ŋuti o. Vɔ mele wɔ yɔyɔ na wò le wetrɔ ya bena lé ɖe wò Mawu ŋuti kplikpaa eye eƒe tsɔmenuwo akpɔ ame vava na wò le wetrɔ ya. Amen. Satan n'aimera pas que toi tu t'attaches vraiment à ton Dieu parce qu'il sait qu'en te laissant t'attacher à Dieu, tu auras beaucoup de bénédictions. Donc il va te taquiner, il va te jeter beaucoup de choses pour que tu puisses t'éloigner de Dieu. Mais moi, je te fais l'appel ce soir, attache-toi à ton Dieu. Ke ŋgbɔ ye nate lé wò Mawua, nate lé ɖe wò Mawua ŋuti nyuie ɖe ɖe. Medi ɖe gblɔ na wò bena ɖe, o wò yi ke ƒona nuƒo sugbɔ. Pour que toi, tu puisses bien t'attacher à ton Dieu, j'aimerais te dire, toi qui parles beaucoup, Bena naɖe asi wò nuƒoƒo sugbɔ mawo. Cesse de parler beaucoup. Biblia na míenya bena ame yi ke le nu ƒom sugbɔ la, egblɔna nya gbegblẽ alo nu gbegblẽwo tsakana enuƒoƒo gbogbotɔwo. Si tu parles beaucoup, le fait de beaucoup parler va t'amener à mentir. Anɔ nu ƒom kakakakakaka. Wò ŋutɔ nya yi ke gblɔm nèle ŋutɔ gɔ̃ hã la, megava nya ta na nyawo bena naɖe asi nuƒoƒo ma le trɔ ya. Amen. Parler beaucoup jusqu'à ne pas savoir ce que tu dis par toi-même, il faut que tu cesses ça. Bena naɖe ɖokuiwò ɖe aga bena xexeametɔwo megatsaka ɖokuiwò ɖe xexeametɔwo dome o. Nu yi ke wɔm wole menyo o la, wòe ya megatsaka ɖokuiwò, megatsɔ ɖokuiwò de wo me o. Et cesse de parler ou bien de faire les choses qui ne sont pas bonnes et éloigne-toi du monde. Ne te mêle pas. Ce qu'ils font qui ne sont pas bons, toi ne le fais pas en tant que chrétienne. Bena nadze agbagba bena ɖe nadze agbagba bena Mawu ƒe ŋusẽ ƒe gomekpɔkpɔa nezu tɔwò blibo. Fais l'effort pour que la puissance de Dieu soit à toi aussi. Teƒe ya míate ŋu akpɔ mía nyɔnu ɖe le Biblia me abe Rut enea. Míakpɔ bena Rut elé ɖe Mawu ŋuti kplikpaa. Et ici, nous pouvons voir l'histoire de Ruth dans la Bible, la manière dont Ruth s'est vraiment attachée à Dieu. Meka ɖe edzi bena míawo ŋutɔ míenya ŋutinya ma. Ne míxlẽ Rut ƒe agbalẽ mea, míakpɔ nya ma yi ke gblɔm wòle tututu. Míekpɔ bena Rut kple ebe lɔ̃xoyɔvi alo Naomi kple eƒe lɔ̃xoyɔvi Rutia, Naomia enye Kristotɔ, vɔ Rut ya enye xexeametɔ. Et si nous voyons dans la Bible l'histoire de Ruth, nous pouvons voir que Ruth et sa belle-mère Naomi, Naomi qui était une femme qui adore Dieu et Ruth qui était une femme du monde. Vɔa wona mía Biblia na míenyae bena Rut gblɔ bena gblɔ na Naomi bena afi si ke nàku le la alo afi si ke yi ke nàla la, nye hã afi ma mayi. Afi yi ke nàku le la, afi ma hã nye hã maku. Et nous pouvons voir Ruth dit à Naomi, là où tu iras, j'irai. Là où tu mourras, j'y mourrai. Amen. Amen. Míakpɔ bena Rut wɔ tiatia kplikpaa. Nous pouvons voir le choix ferme que Ruth a fait. Togbɔ bena enye xexeametɔ, eya medze si Kristoa tsã o. Aleke wòanɔ na nye anyigba kpli wò yi ke míedze si Kristoa nyuie ɖe eye míenya nu yi ke nenye be ne nèlé ɖe Mawua ŋutia, enu yi ke wòatsɔ na wòa, nènyae be vɔa nèle akpa ɖeka tom na enya o. Imaginons un peu elle qui était une femme du monde, qui ne connaissait pas vraiment Dieu. Mais toi et moi aujourd'hui, nous sommes des chrétiennes, nous connaissons vraiment Christ et nous savons tous les profits que nous pouvons tirer de Christ. Ta ne wɔyɔyɔ na wò bena nàlé ɖe wò Mawu ŋuti le wetrɔ ya. Ainsi, je te fais appel que tu sois vraiment attaché à ton Dieu ce soir. Míekpɔ bena eyi me ke Rut lé ɖe Mawua ŋutia, Mawua na bena aɖikanya yi ke le eƒe agbe mea, etrɔ ena bena ekpa ŋkɔ aɖikanya ma eye wòkpɔ eme ekpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe le eƒe agbe me. Et nous avons vu tel Ruth s'est vraiment attachée à Dieu. Le défi qui était devant elle, elle a vaincu. Eya ta ele na wò bena wò hã nawɔ tiatia abe Rut ene eye aɖikanya yi ke kpa ŋkume na wòa, aɖikanya yi ke kpa ŋkɔ na wò le wetrɔ ya, eyi ke le wò aƒe me eye wòna bena nète mete léna ɖe wò Mawu dzi ale yi ke wòle o, mete léna Mawua ɖe asi ve kplikpa o la, bena nadze agbagba be nawɔ tiatia le wetrɔ ya bena wò ya to wetrɔ ya dzi la, mawɔ tiatia bena masubɔ Mawu mavɔmavɔ. Et ce soir, toi aussi, fais le choix d'être vraiment attaché à ton Dieu pour que le défi qui est devant toi, le défi qui est dans ta maison, tu puisses le vaincre. Amen. Amen. Ne mi ge mi yi ɖe míaƒe nuxexlẽ evelia mea, míaɖo eme míatrɔ va. Míekpɔ bena afi ma wole ƒo nu ƒo ku ɖe efia Saul ŋuti. Et dans notre deuxième lecture, on parlait du roi Saül. Eye wole gbɔgblɔm na mí bena wo eyi ke woyi aʋagbedzia, Saul yi ɖe etoa tame, enɔ anyi ɖe teƒe ma. Et sur le champ de bataille, on a vu que Saül est monté sur la montagne et il est assis là-bas. Me wobe ye dza wɔ aʋa kple Goliat. Et c'était Saül qui devait combattre Goliath. Eyi me ke Saul melé ɖe Mawu ŋuti o, eyi me ke Mawu ɖe eƒe asi le Saul ŋuti la, vɔvɔ̃ va ge ɖe eyama me. Puisque Saül n'était plus attaché à Dieu et que Dieu a enlevé sa main protectrice sur lui, alors la peur est rentrée dans Saül. Eye Goliat kpɔ ŋusẽ azɔ. Ainsi, Goliath a eu plus de force Eye face à wòva nɔ Saül. te ɖe aʋa ƒe dodome ŋutɔŋutɔŋutɔ. Et il pouvait se tenir au milieu du champ de Eye bataille. wòle alɔme ɖem ɖe Israel Mawu ŋuti. Et il humiliait le Dieu d'Israël. Wobe ele alɔme ɖem ɖe Israel Mawu ŋuti. Ezã ɖeka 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 kaka ezã ɖe ne ezã 40 keke 40 sɔŋ. Et il méprisait le Dieu d'Israël jusqu'à 40 nuits. Vɔa ame aɖeke meli o bena woakpa ŋkɔ ame yi ke le alɔme ɖem ɖe Israel viwo ŋuti o. Mais il n'y a eu personne pour se lever contre cet homme qui méprisait leur Dieu. Alléluia. Amen. Eyi me ke Mawu nye Mawu ta la, Puisque Dieu demeure toujours Dieu, ekɔ ame yi ke akpa ŋkɔ aɖikanya va. Lui-même, il a amené celui qui pouvait faire face à ce défi. Eye wogblɔ bena ɖe Saul le gbɔgblɔm bena ɖe ne ame aɖe va te ŋu wɔ aʋa na Goliat eye wòɖu aʋakɔ dzia, eye Saul la. Et le roi Saül disait que si un homme dans le peuple d'Israël pouvait combattre Goliath et vaincre Goliath, lui le roi, eya yatsɔ yi. J'aimerais te dire ce soir que la peur ne prenne pas place dans ton cœur. Bena wò ya nalé wò dzi ɖe ƒo sese ɖe. Que toi, tu sois ferme dans ton cœur. Be meganɔ na wò abe Saul ene o. Et que toi, tu ne sois pas comme Saül. Eye eyi ke David se nya ya, míekpɔ bena Biblia na míenya bena David la enye ɖevi sue aɖe koe. Et la Bible nous a fait comprendre que David était un jeune homme. Eye esime ke wòse nya yawoa, Et quand il a entendu ces paroles, edzi kui kaka ale gbegbe. Il s'est tellement énervé. Eye wògblɔ ele gbɔgblɔm bena, Et il se disait, ame ka nye bolobolotɔ ma eye wòle alɔme ɖem ɖe míaƒe Mawu Israel Mawu kɔkɔetɔ ma, Mawu yi ke ne ɖe gbe la, nu sia nu si na ɖɔ ɖi, eye wòle gbe ɖem eye wòle alɔme ɖem tso kaka xɔxɔ ma, ele alɔme ɖem eye ame aɖeke meli bena yeakpa ŋkɔe mahã. Et David se disait, qui est ce incirconcis qui se lève et méprise le Dieu d'Israël, le Dieu tout-puissant, le Dieu qui peut tout faire? Et il n'y a personne pour se lever, pour défendre ce Dieu-là. Eye David le biabiawo bena ɖe nenye be ame aɖe wu ame ma ɖe, nu ka woawɔe nɛ mahã? Et il a demandé encore, si quelqu'un tuait cet homme, qu'est-ce qu'on pouvait faire à cette personne? Alléluia. Amen. Medi bena naxɔ David ƒe dzi le wetrɔ ya. Je veux que tu aies le cœur de David ce soir. Eye naka ɖe wò Mawu dzi. Et que tu aies confiance en ton Dieu. Eye nanye bena ɖe. Et que tu saches. Wò Mawu ɖe menye vɔvɔ̃ ƒe Mawu ye wònye o. Que ton Dieu n'est pas un Dieu qui a peur. Eye nana bena aɖikanya yi ke akpa ŋkɔ na wò la, nate ŋu atso enu eye nate ŋu akpa ŋkɔe eye nu yi ke dze la nawɔe bena dziƒo naxɔ ŋutikɔkɔewo katã. Et que les défis qui te font face, tu puisses te lever et vaincre ces défis pour que le ciel puisse recevoir toute la gloire. Ne míekpɔ la, míekpɔ bena David va yi ɖe. Ŋukpe ma yi ke le Israelviwo dzi eye Israelviwoa, wodo dzesi bena nyateƒe vavã Mawu aɖe le yewo si. Vɔ yewo ŋutɔ ye melé ɖe Mawua ŋuti kplikpaa o. Esime ke woɖe asi mɔɖeɖe aɖe na Abosama, Abosam va ge ɖe eme. Et le peuple d'Israël a vu au travers de David qu'ils ont vraiment un grand Dieu et que c'est eux-mêmes qui se sont éloignés de ce Dieu. Et aujourd'hui, Satan est venu rentrer dans le peuple et ils sont méprisés. Medi la xlɔ̃ nu wò le wetrɔ ya bena mègaɖe mɔ le wò aƒe me le afi sia afi yi ke nèle bena Abosam neva kpɔ nɔƒe wòanɔ anyi ɖe gbɔwò. Ainsi, je t'exhorte, n'ouvre aucune porte, ni dans ta maison, dans ton service, dans ton marché, partout où tu es, n'ouvre aucune porte pour que Satan puisse s'infiltrer et venir s'asseoir à côté de toi. Ɖo ŋusẽ abe David ene. Sois ferme et fort comme David. Eye nànyae bena ewò Mawue nye ŋusẽwo katã tɔ. Et que tu saches que c'est ton Dieu qui est le Dieu Tout-Puissant. Eye ne míekpɔ la, alé ɖe Mawu dzia, ye ɖeɖe masu bena míate ŋu akpa ŋkɔ aɖikanya yi ke le míaƒe agbewo me o. Et s'attacher à Dieu ne suffit pas seulement pour vaincre tous les défis devant nous. Ele na mi bena abe Kristotɔ nyɔnuwo enea, hafi míakpa ŋkɔ aɖikanya mawoa, míɖo la nye ame yiwo ke woxlẽna Biblia eye wobuna eŋuti kpɔna alo wote ŋu dzrona eme. Et comme femme chrétienne, nous devons être celles qui aiment lire et méditer la Bible. Eye Mose ake gblɔ na Yosua bena eŋɔŋlɔ kɔkɔe ya la megate ɖa le wò nu o, bena nànɔ exlẽm zã kple keli. Et Moïse pouvait dire à Josué que cette écriture ne s'éloigne point de sa bouche. Yosua ƒe agbalẽ eta gbã kpukpui ame enyelia ne míxlẽ teƒe ma míase nya yi ke gblɔm mele. Et nous pouvons lire ça dans Josué chapitre 1, le verset 8. Amen. Amen. Axlẽ mawunya. Lire la parole de Dieu. Ye ta nana bena míate ŋu akpa ŋkɔ aɖikanya yi ke kpa ŋkɔ mí. Et ça aussi nous permet de vaincre les défis qui sont devant nous. Eye nenye be nèxlẽ Biblia eye nèdzro eme kpɔ la, nàkpɔ bena nenye be alakpa nyagblɔɖi mawo wova tɔ te gogo oa, nèɖe la do dzesi bena o ame ya nya yi ke wogblɔm mele la nyawoa mele eteƒe o elabena wò ŋutɔ nèxlẽ Biblia o eye nèbu eŋuti kpɔ, nèdzro eme eye nènya nu yi ke nye Biblia ŋutɔ tutututu ta la, womate ŋu aflu wò ɖe eme gbeɖe kpɔ o. Ainsi, si tu lis vraiment la Bible et tu médites la Bible, quand tu seras devant les faux pasteurs ou bien devant ceux qui te prêchent le faux, tu sauras réellement que ça, ce n'est pas ce que la Bible me dit et tu pourras vaincre aussi des défis. Nenye bena wova le nu fia alakpa nufiafia mawo fiam o la, nèɖo la do dzesi eyawo katã. Et tu sauras faire face aux faux enseignements. Eye Biblia axlẽ Biblia alo adzro enya me la, enana bena ame lina ke le Mawua me. Méditer la Bible fait que nous sommes fermes dans l'adoration de Dieu. Míaɖe mía ɖokuiwo ɖe aga alo míawɔ siasia bena ɖe míaɖe asi míaƒe TikTok mawo, míaɖe asi míaƒe YouTubewo, nu sia nu portable ne nu ke ne mi kpɔ portable me o, ne mi kpɔ TikTok o, ne mi mɔ nu yi ke anɔ Biblia me o la, ewa ya mekpɔ dze mía nu o. Et je vous exhorte à laisser les réseaux sociaux et à se concentrer à la lecture de la Bible. Parce que souvent, quand nous nous réveillons, nous nous tournons plus vers nos portables que vers la Bible. Míaɖe asi míaƒo ƒu míakpe ta ame woame eve alo ame woame etɔ̃ bena míanɔ asem dzi atɔ asem kaka míava tsa ŋku míakpɔa o eza ko do. Cessons aussi les commérages, se rassembler et parler, perdre du temps comme ça. Non. Míakɔ ɣeyiɣi sue ma. Míawo ŋutɔ mígblɔna bena ɣeyiɣi mele mía si o, ɣeyiɣi mele susum na mí o. Vɔ míkpɔna ɣeyiɣia kokokoko na míaƒe portablewo bena míakpɔ TikTok a, míakpɔ film ya, míakpɔ feuilleton ya, mekpɔ ya kple keme. Oh, Mawu neve mía nu le Souvent, wetrɔ ya. nous disons que nous manquons beaucoup de temps, mais nous avons le temps pour regarder les films, être sur TikTok, YouTube et autres. Míate ŋu kpɔ bena abe nyɔnu zazɛ̃ enea, ame aɖewo le mía dome, woa ŋutɔ wonya ale yi ke woxlẽna Biblia pɛ, vɔ Biblia medzo le woa si ŋutɔ gɔ̃ hã o. Et nous pouvons voir qu'il y a même des femmes parmi nous qui savent lire, mais qui n'ont pas de Bible. Eye ame aɖewo gblɔna bena ɖe, o, nya Biblia nyea, ele portable me na me. Bibliawo katã, ʋegbe Bibliawo, français tɔ ye o, ekake me o, eya le bi ele portable me nam. Et souvent, nous disons que nous avons toutes les langues dans nos portables. Les Bibles en français, en éwé, en kabiyè et autres. Nous avons tout ça dans nos portables. Mais est-ce que tu prends le temps de lire et de méditer? Esia netsɔ portable pɛ lo bena axlẽ nu le Biblia me. Message ɖe ko la va gbingbilim. Et quand tu prends ton portable pour lire la Bible, tu reçois un message, c'est fini. Eyi me ke nexɔ message vɔ la, edi dziwò bena nava yi kpɔ message akpɔ bena nu ka tutu ye va teƒe ma o. Et une fois que tu as la notification de ton message, tu vas vers le message pour voir qu'est-ce qu'on t'a demandé. Eyi me ke nekpɔ message vɔ la, message gavivi wu nu eye negage ɖe nu bu me. Me eŋlɔ be ko ŋutɔ gɔ̃ hã bena neke le Biblia xlẽm. Et le lien du message t'amène dans TikTok ou bien dans YouTube et tu oublies carrément que tu lisais ta Bible. Eye wole yɔyɔ wɔm nam nyi kpakple wo bena míaɖe asi nu yawo bena míatsɔ mía ɖokuiwo ŋutɔ na blibo bena míaxlẽ Biblia, míabu tame tso ŋuti. Enya kae nya ya le gbɔm tutututu o? Enya ti kae wole gbɔgblɔm le fi ya o? Nye mese gɔme leke o, mese gɔme leke bena míadzro eme kpɔ bena ɖe aleke wòle na mí ɖo. Et on nous fait appel ce soir de laisser nos portables, les réseaux sociaux et de revenir vers la Bible, de vraiment lire et de méditer sur les paroles, d'essayer de comprendre ce qui est écrit. Alléluia. Amen. Bena wòaɖe vi na nye kpakple o, mía ŋutɔ míatɔ ye wole di. Pour que soit nous soit bénéfique à toi et à moi. Ŋusẽ le asiwò bena abe aŋɔmenyanu zazɛ̃a, nàte agblɔ nya ɖe ne be ne nese nuwo gɔme, nese Biblia gɔme tututu la, nenye be neke nu ye neƒo nuƒo la, wola nye tutu bena nyateƒe Mawu vi vavã ye nenye. Et toi aussi, en tant que femme chrétienne, tu as la puissance quand tu lis vraiment ta Bible et tu peux déclarer des choses et des miracles peuvent produire. Eye xexea ŋutɔ la do dzesi bena ɖe, o, nyateƒe amea ya Kristotɔ ye wònye. Et le monde saura que cette femme, elle est vraiment une femme chrétienne. Biabia nye bena ɖe mívana Biblia nusɔsrɔ̃ ku ɖawo, míevana fi ɖa wetrɔwo, ekae wò ya nevana o? Nenye be mevana ɖeke o la, mele kpe wò le wetrɔ ya bena tso wetrɔ ya dzi la, meganye kɔsiɖagbe tsɔtsi la ɖeɖe o. Dze agbagba bena kuɖagbe la nava dzro Mawu nya me eye fiɖagbe la nava eye nàdo gbe ɖa. Et nous avons souvent les mercredis soirs les programmes d'enseignement biblique et les vendredis soirs les prières. Toi, lequel tu participes? Si tu ne participes pas, je t'exhorte ce soir de venir les mercredis pour des enseignements bibliques et les vendredis pour la prière. Nenye bena Amen. míwɔ esiawo katã la, míato vo le amewo dome. Ne míyina ŋutɔ gɔ̃ hã la, mía ŋutɔ míanya bena nyateƒe míaƒe afɔwoa wole anyigba eye míete anyigba ese ŋu nyuie ɖe akaka ɖe dzi su mía si bena míate ŋu míazɔ ayi eye míate míazɔ atrɔ gbɔ va le ŋutifafa me. Et en faisant tout cela, nous-mêmes, nous serons rassurés. Nous serons vraiment en paix et en joie. Et nous irons toujours avec force et nous rentrerons avec la victoire. Amen. Míabe nya yi ke mi sena kɔsiɖawo gbe la, míekpɔ bena woléna wo ɖe plateformewo dzi. Ɖee netrɔ sena nya alo ne ɖe nekpɔe ne be wo. Mía aŋɔme ye ya o. Nya se nya wɔn voe. Et souvent, nos paroles sont relayées sur les plateformes. Est-ce que nous prenons encore le temps dans la semaine de revoir le message de dimanche et de méditer sur? Souvent, si nous voyons ces messages, nous disons non, on a déjà suivi ça, on est venu au culte de dimanche et on zappe ça. Gaɖewo me ya mi vana tsɔtsi aƒe vɔ nya yi ke gblɔm wole la enya wɔm to ɖona tome alo ne ɖo ne ɖo fi ya la ya dona go tso fi xoxo elabena míaƒe susuwo le teƒeteƒewo be medza yi teƒe ya medza yi afi ya kple keme ta la nenye bena ne se enyawoa le plateforme dzi la ate trɔ gase nyuie ɖe nakpɔ nyati yi ke wogblɔ eye naxɔ nyatiawo kple agbe kple dzo la wòana bena wò ŋutinya natrɔ. Parfois, nous sommes vraiment ici les dimanches, mais les soucis inondent notre tête et nous n'arrivons pas à tout cerner. Mais après, à la maison, si nous retournons sur les plateformes pour écouter les paroles, ça va encore nous requinquer et nous donner encore la force. Amen. Amen. Abe nyɔnu zazẽ ene axlẽ Biblia abu eŋuti kpɔa enua ɖeɖe masu bena nàte ŋu akpa ŋkɔ aɖikanya yi ke le na o. Eya ta míayi míaƒe ɖoƒe tɔlia eyi ke ele gbɔgblɔm na mí bena abe nyɔnu zazẽ ene hafi nàkpa ŋkɔ aɖikanyawoa nèlo la nye nyɔnu yi ke dona gbe ɖa. Et lire, méditer la Bible ne suffit pas pour faire face aux défis. En tant que femme vertueuse, nous devons aussi être des femmes de prière. Gbedodoɖa ele eteƒe. Nous devons beaucoup prier. Míɖo la do gbe ɖa atraɖitɔe. Nous devons beaucoup prier. Eye míaɖe fiɔ bena nyateƒe mawuviwo ye míenye. Et ainsi montrer que nous sommes des enfants de Dieu. Bena míaxlẽ míanɔ gbedodoɖa dzi madzidzɔ madzidzɔ. Et de prier sans cesse. Amen. Amen. Míekpɔ Esther ƒe kpɔɖeŋu. Nous pouvons prendre l'exemple d'Esther. Míekpɔ bena Esther mi dzesi ŋutinya ma donc nye ame ɖe yi dzi ko ne me ne megblɔe koa nase nya yi ke gblɔm mele. Nous connaissons déjà l'histoire d'Esther. Moi, je ne fais que faire vous Esther la parler. míakpɔ bena Esther nye fiasrɔ̃. Nous pouvons voir qu'Esther était la femme du roi. Gakea Mais megblɔ bena esime ke menye fiasrɔ̃ ta la nye medakpɔ nublanui na nye dukɔ alo nye mate kpe ɖe nye dukɔ ŋuti o. Elle ne s'est pas dit en elle que moi, je suis la femme du roi. Ah, tant pis pour le peuple. Non, elle ne s'est pas dit ça. Nye ame ɖe srɔ̃ me dzo le woabe du me. Nenye be woabe dua le trɔ ɖe eka eka nya le eme o. Moi, je me suis déjà mariée. Je n'appartiens plus au peuple. Si le peuple est détruit, quelle est ma part? Nye nye mele fi ma o ɖe. Moi, je ne suis plus parmi le peuple. Nenema ne le gblɔm ma. C'est ce que toi aussi tu te dis. Eye ne le gbɔgblɔm bena o xɔ a ame yi ke le nye axadzitɔ ya meka nyea o. Nyea eyi ke le nye aƒe me tututua wobena ame sia ame nekpɔ etɔ gbɔ. Et tu te dis que moi, ce qui est pour les autres ne me concerne pas. C'est ce qui est dans ma maison, c'est ça qui me concerne. Que chacun se concentre sur lui-même. Esther mewɔ esia o. Esther n'a pas fait cela. Míekpɔ bena Esther ti ŋdɔ eye wòdo gbe ɖa zã ame etɔ̃ ŋkeke ame etɔ̃ zã ame etɔ̃. Et nous pouvons voir Esther qui a jeûné et prié 3 jours et 3 nuits. Bena wòaxɔ na eƒe dukɔ menye bena wòaxɔ na eɖokui o lo ewɔ bena to ya me hã la Esther la te ku faa vua Esther lɔ bena yeaya wɔe kple dzi blibo elabena eka ɖe eƒe Mawu dzi. Elle a fait ça pour sauver son peuple. Parce qu'en faisant cela, elle pouvait mourir. Mais elle n'a pas vu sa cause. Elle s'est dit, je vais sauver mon peuple. Ta mele yɔyɔ wɔm na wo le wetrɔ ya be wo hã xɔ nya ɖe akɔ ɖe ame ɖe ƒe agbe me. Et je te fais appel ce soir. Toi aussi, intercède pour une personne. Megagblɔ bena mekam o. Ne te dis pas que ça ne me concerne pas. Eka o. Ça te concerne. Ta tsɔ ɖokuiwò de me. Ainsi, implique-toi. Elabena Esther wɔ esia abe fiasrɔ̃ ene. Nenye míawo egbe la ɖeko míanɔ ƒo akɔta be o enye vovo mekpɔ vo mevo le wo dzi le fi ka nye be abe fiasrɔ̃ ene mava nɔ tsi nu dɔ enuɖuɖu la nɔ tsi anyi le fiasa me eye nya mava nɔ tsi nu dɔ be mele gbe dom ɖa ɖe nye dukɔ ta wono dza kua no ku faa lo enya wa meka nye o ao. Si c'était nous aujourd'hui, en tant que femmes du roi, en tant que reine, nous allons mépriser le peuple. Nous n'allons pas prendre le temps de jeûner. Nous allons être des femmes orgueilleuses envers nos prochains, envers ceux qui souffrent. Mais elle, autre, elle n'a pas fait ça. Bena heŋgbe míaɖe aɖikanyama la míanye ame yi ko wodona gbe ɖa. Ainsi, pour enlever ce défi, soyons des femmes de prière. Míakpɔ bena Ana tsa do gbe ɖa. Et nous pouvons voir Anne aussi qui a vraiment beaucoup prié. Eye nukunuwo dzɔ le eƒe agbe me. Et des miracles se sont produits dans sa vie. O hã abe nyɔnu zazã le aŋɔme be hamea mea, nenye be nètsi te ɖe wò afɔ dzi eye nèdo gbe ɖa kple wò dzi blibo eye kakaɖedzi su asiwò bena Mawu wòe nye dziɖula, Mawu wòe nye ŋusẽtɔ la, Yehowa awɔe na wò le wetrɔ ya. Et toi aussi, en tant que femme vertueuse à Angome ici, si tu te lèves sur tes pieds et que tu pries et en affirmant que ton Dieu est un Dieu de victoire, tu auras la victoire. Amen. Amen. Ado gbe ɖa hã la mesu eye ɖeɖe mesu bena ate aɖe aɖikanyamawo yi ke kpa ŋkɔ mi o abe nyɔnu zazã ene o alo abe Kristotɔ enea, ema ɖeɖe mesu o. La prière aussi ne suffit pas pour faire face à tous les défis. Bena míaɖe míaƒe enuwo, míana nu, míakpɔ nublanui na amewo. Soyons des gens qui donnent et soyons miséricordieux envers nos proches. Ne míedzana nu ɖe, mínɛ ku míaƒe dzi faa. Et si nous voulons donner, donnons avec notre cœur. Egagblɔ bena ɖe, oh, ame tsa le do nu ƒo na mi tɔ lo. Oh, ne gblɔe la, eyi ke ne gblɔ nenema vɔ la, nena nu amea pɛ lo, vɔ yayra ɖeke mado go tso eme na o. Ne méprisons pas nos proches dans nos cœurs, parce qu'en le faisant, quand bien même tu donnes, tu n'auras pas un retour favorable. Wobe no ɖu azã lo, wobe no dzɔ ga ya lo, enya ga ɖeke mu le asinye o lo, eya ɖeke mu le asinye o lo, wobe no dzɔ nenenene o. Ao, eyi ke le asiwòa, va nɛ kple wò dzi. Dziƒotɔ le kpɔ bena eya ye le asiwò. Ne mele asiwòa, na anyi ɖe ɖɔƒe wò kpoo nabɔ nu. Et on nous demande de fêter, de cotiser. Et tu te dis en toi, moi je n'ai pas d'argent, je ne peux pas donner cette somme-là. Non, si tu n'en as pas, ce que tu as, toi aussi viens donner. Le ciel le verra et tu seras récompensé. Amen. Amen. Eya hã masu bena míate aɖe aɖikanyama o. Eye le ɖoƒe atɔ̃lia, míanye ame yi ke kakana Mawu ƒe nya. Outre ces quatre points que nous venons de voir, il faut que nous soyons aussi des évangélistes de Christ. Bena míakaka Mawu ƒe nya. Évangéliser. Nenye be míakaka Mawu ƒe nya la, menye be kokokoko malé nye Biblia, mava yi nɔ te ɖe ame ɖe ƒe ŋkume bena o nenya Yesu lɔ o lo, nenya leke kple keme lo. Ao, menye ma kokokokoko. Il y a plusieurs manières d'évangéliser aujourd'hui. C'est pas toujours de prendre sa Bible et aller devant une personne et lui dire que Jésus t'aime. Non, il n'y a pas que ça. Wò ŋutɔ wò nuƒoƒo. Nenye be ne ƒoƒu, mi ƒoƒu le afi aɖe alo mi le afi aɖe mi le nu ƒom la, wò ŋutɔ wò nuƒoƒo ŋutɔ gɔ̃ hã la, ate aɖe gbeƒã alo ate ana bena amea atrɔ dzime. Même ta manière de t'exprimer, de parler dans un groupe peut amener une personne à Christ. Le wò dɔme ale yi ke nèɖena fɔ ɖoa, elana bena ame yi ke le teƒe ma mekpɔ dzesi Kristoa, ela dze agbagba bena o, ao ame ya nyo dɔme ŋutɔ lo, ame ya nyo lo, ebe nuƒoƒowo me la, ɖe sia ɖe me la, etsɔ tsi nam. O, nu kae nèwɔna? Afi kae nèsubɔna? Mawu kae nèsubɔna? Nye hã medi bena masubɔ Mawu ma eye nèɖe luʋɔ. Et dans ton entreprise, ton comportement, ta manière de te tenir va amener tes proches à Christ. Amen. Amen. Enu yi ke wò ŋutɔ nèdo va le yi ŋutɔ gɔ̃ hã la, eya esu xoxo bena woanya bena Kristotɔ ye nènye. Même ce que tu portes sur toi suffit pour évangéliser. Amen. Amen. Ta ele wɔ yɔyɔ na nye kpakpli wò bena míawo ŋutɔ míaƒe agbe, agbenɔnɔ yi ke míanɔa, ne ɖe gbeƒã Mawu ƒe nya nyui ma. Et nous sommes tous exhortés que nos vies évangelisent tout le monde. Amen. Amen. Míawɔ siasia bena míahe luʋɔwo va. Ɖomahi wò ya nèle tsɔtsi me, ame ɖe ya le xexea me medze si Kristo vua. Nèva le nya gbegblẽ gblɔm tso tsɔtsia ŋuti alo nèva le nya gbegblẽ gblẽm gblɔm tso Kristotɔwo ŋuti le ame yi ke mekpɔ dze si Kristo o. Aleke wòawɔ kaka ye wòava dze si Kristoa? Faisons tout pour amener les âmes à Christ. Toi, en tant que chrétienne, c'est toi qui médis de l'église, des chrétiens. Tu parles mal des chrétiens. Comment se fera-t-il que les gens qui ne connaissent pas Christ ou les gens qui sont dans le monde peuvent venir à Christ? Wole wɔ yɔyɔ na wò bena trɔ gbɔ va. Tu es exhorté, reviens. Trɔ gbɔ va ɖokuiwò me. Reviens en toi. Eye nàdo dzesi Mawu ƒe gãnyenyewo. Et que tu puisses voir la grandeur de Dieu. Eye nàlé ɖe wò Mawu ŋuti kplikpaa. Et que tu puisses t'attacher à ton Dieu. Eye nenye be nèlée ɖe eŋuti la, nànya ame yi ke axlẽna Biblia eye abu eŋuti kpɔ ɣesiaɣi. Et non seulement que tu es attaché à Dieu, tu es la personne qui lit et médite la Bible. Esia megbe la, nànya ame yi ke dona gbe ɖa axɔna nya ɖe akɔ na ame kpɔtɔeawo. Meke ame yi ke wònye o, ele dze sii o, medze sii o, wò ya xɔ nya ɖe akɔ nɛ. Dziƒo ayra wò to yawo katã me. Et sois celle qui prie et intercède pour les autres. En faisant cela, le ciel même fera pour toi. Amen. Amen. Eye nànye ame yi ke akakana Mawu ƒe nya alo ame yi ke atsɔna nya yina na amewo. Et toi, sois celle qui évangélise, toi celle qui apporte la bonne nouvelle aux autres. Amen. Amen. Mekpɔ bena nye nya se ɖe teƒe ya. Vi sue yi ke nèse la, wò ya tsɔ de dɔwɔna me ko eye dziƒo ato ya me eye wòayra wò. Moi, je m'arrête Amen. ici. Le peu que tu as gardé, prends-le. Amen. Et le ciel te récompensera. Amen. Amen. Nyɔnu zazɛ nɔ tsitre nu míado gbe ɖa. Fam. Enya yiwo katã míese la, ɔ, esese vivi pɛ. Ne míse la, mídzina tutu bena míawɔe. Vɔa, mía ŋutɔwo míaƒe didiwo, míaƒe agbagbadzedzewo. Tout ce que nous venons d'écouter, si nous écoutons la bonne parole, nous sommes contents et nous voulons le faire. Mais nos désirs, nos propres désirs ne peuvent pas nous amener à pouvoir le faire. Ta míado gbe ɖa le wetrɔ ya. Ainsi, nous allons prier ce soir. O mana anyi la do gbe ɖa o. Tu ne vas pas t'asseoir pour faire cette prière. Ne nenye nyɔnu zazɛ tutua, anɔ ɖe afɔwo dzi. Si tu es femme vertueuse réellement, tu dois être sur pied. Eye nàdo gbe ɖa vevie le wetrɔ ya. Et tu vas vraiment prier ce soir. Eye nàgblɔ na Mawu bena ɖe. Et tu vas dire à Dieu, Nèdi bena nàlé ɖe eyama ŋuti. Je veux que tu t'attaches à Dieu. Medi bena manye ame yi ke axlẽna Biblia adzro eme ɣesiaɣi. Je veux être celle qui lit la Bible et qui la médite en tout temps. Manye gbedodoɖa nyɔnu aɖe. Celle qui prie. Manye ame yi ke ekpɔna nublanui na etɔwo. Et celle qui est miséricordieuse Eye envers manye ses proches. ame si ke kɔna nya la nana eƒe dukɔ. Et celle qui évangélise la bonne nouvelle dans la population. Medi be mawɔ nu gãgãwo tso dziwò. Ɖe le ɖokuiwò nam. Medzi be mawɔ dɔ gãgãwo to dziwò. O ɖe asi le ɖokuiwò nam. Eya ta ɖe mɔ nam. Eya ta ɖe mɔ nam. Medzi be mawɔ dɔ gãgãwo to dziwò. O ɖe asi le ɖokuiwò nam. Medzi be mawɔ dɔ gãgãwo to dziwò. Ɖe asi le ɖokuiwò nam. Eya ta ɖe mɔ nam. Eya ta ɖe. Do gbe ɖa le gaƒoƒo ya me. Yehowa di bena yeawɔ nu gãgãwo le wò agbe me le ɣetrɔ ya. Wò ya ɖe asi ɖokuiwò ne nàdo gbe ɖa. Laisse-toi et prie. Do gbe ɖa le gaƒoƒo ya me. Prie en ce moment. Mebe nàdo gbe ɖa, medi la se ŋkɔwò nàdo gbe ɖa ne Je veux mase. t'écouter prier ce soir. Gblɔ na Mawu be nekpe ɖe ŋutiwò le ɣetrɔ ya. Dis à Dieu de t'aider ce soir. Bena nàte alé ɖe eyama ŋuti le ɣetrɔ Que tu ya. puisses être attaché à lui ce soir. Bena nàlé ɖe eŋuti kplikpaa. Que tu puisses être attaché à lui. Eye nanɔ abe ame yi ke woƒe nyawo gblɔ le Biblia me ene. Et que tu sois comme ceux dont on a parlé dans la Bible. Do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa. Prie ce soir. Gblɔ na Mawu be newɔ ne nànye David o. Newɔ ne nànye Ester o. Que tu sois comme Newɔ ne nye David le ɣetrɔ ya. Que tu sois comme les Edzi ne na asiwò bena ɖe nàte aɖu dzi le ɣetrɔ ya. Que tu puisses Do gbe ɖa na wò Mawu le gaƒoƒo ya me. Enya yi ke nègblɔ na ye ko awɔe na wò. Et c'est ce que tu vas lui Mebe nàdo gbe ɖa le gaƒoƒo ya me. dire ce soir. Do vevie le gbedodoɖa me. Sois ferme dans la Gblɔ nya ɖe na Mawu le ɣetrɔ ya. Quelque chose à Gblɔ nya ɖe na le ɣetrɔ ya. Enya ɖe le wò didi na ya me le ɣetrɔ ya. Gblɔ na le gaƒoƒo ya me. Ele gbesɔsɔ be yeawɔe na wò. Ele gbesɔsɔ be yeawɔe na wò. Ewɔe na amewo le Biblia me. Wobe ɖasewo mi ɖi egbe. Enye hã medi nye ɖaseɖiɖi la. Enye hã medi makpɔ ɖaseɖiɖi nye la. Nye hã medi la kpɔ nye ɖaseɖiɖi la. Do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa. Alors prie, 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 prie ce soir. Prie ce soir. Soyons des femmes attachées à toi. Des femmes attachées à toi. Des femmes de prière. Des femmes de bon cœur. Des femmes de Do gbe ɖa le gaƒoƒo ya me. Gblɔ na Mawu bena ɖe. Nenye be nenye nukpɔliƒola la, dziƒo nekpe ɖe ŋutiwò le ɣetrɔ ya bena ɖe. Wò nukpɔliƒoƒoa neti le teƒe ya. Ke ŋgbe nado go le xɔ ya me la, enu yi ke nenye tsã la, neti teƒe ya hafi ne nàdzo. Wò nyenyea neti teƒe ya. Ce que tu étais avant, avant d'être ici, que ça reste et que tu repars renouvelé. Ɖe kuku na Mawu le gaƒoƒo ya me. Supplie le Seigneur ce soir. Gblɔ nɛ bena wò ya womedze o la. Dis-lui que tu n'es pas digne Ne wò amenuvevetɔwo le wò agbe me. qu'il fasse des miracles dans ta vie. Ne wò amenuvevetɔwo le wò agbe me le ɣetrɔ ya. Qu'il te fasse grâce ce soir. Gblɔ nya ɖe nɛ le gaƒoƒo ya me. Dis-lui quelque chose ce To soir. nɛ bena wò agbe ne ɖe gbeƒã nyanyuie la. Dis-lui que ta vie propage l'évangile. Le wò dɔ me la, wò nuƒoƒo hã la ne ɖe gbeƒã nyanyuie la. Dans ton entreprise, tes paroles évangélisent. Eye xexeametɔwo la nye bena nèdo go Mawu aɖe. Et que ceux du monde sachent que toi, tu as rencontré un Dieu. Eye wò Mawua Mawu gbagbe ye wònye. Et que ton Dieu est un Dieu vivant. Mawu matrɔmatrɔ ye wònye. Le Dieu qui ne change pas. Mawu makumaku ye wònye ta la. Le Dieu qui ne meurt pas. Ne wɔ nane le wò agbe me le ɣetrɔ ya. Et il fera quelque chose dans ta vie ce soir. Gblɔ nya nɛ ko, ya gblɔe nɛ ko. Toi, dis-lui seulement. Gblɔe nɛ ko la wɔe na wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Dis-lui seulement et il Ewɔe na amewo le Biblia me. Il a fait dans la Bible. Ewɔe na Esau la. Il a fait à Esther. Ewɔe na Anawo. Il a fait à Anne. Ewɔe na Davido. Il a fait à David. Ewɔe na ame Il sɔgbɔwo. a fait à beaucoup de Ela wɔe na wò hã personnes. Il le fera kokokokoko. pour toi Ne aussi. eyi agadidi aleke hã la, ele dza wɔe na wò godoo. Même si le temps est long, il le fera. Do gbe ɖa la, do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa, gblɔ nya ɖe na Mawu le gaƒoƒo ya me. Dis quelque chose à Dieu. Gblɔe nɛ, wò ya ɖe wò nya gblɔ nɛ le Toi, gaƒoƒo ya. dis-lui, dis-lui ce qui est dans Gblɔ ton nɛ bena cœur. netsɔ wò wɔ nu gãwo ɖe. Dis-lui de faire de toi des grandes choses. Ne netsɔ wò nu yi ke ye ŋutɔ le di. Nu yi ke wòlɔ la, netsɔ wò nu ma tututututu. Qu'il fasse sa volonté dans ta vie. Fais de nous ce que tu veux. Mele si mawɔ, mazɔ mɔ le Ne laisse pas partir tel que nous sommes. Emawe, gbɔgbɔ Au nom de Jésus. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Fiam ale si mawɔ, mazɔ mɔ la dzi. Emawe, gbɔgbɔ kɔkɔe. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Nous ramène sur nos anciens sentiers, que nous revenons à toi et que nous soyons des témoignages vivants. Aide-nous, Saint-Esprit, à marcher dans tes pas pour la seule gloire de ton nom. Merci pour la vie de ta servante. Éternel Dieu, sois avec elle. Fortifie-la, papa, et renouvelle encore ton onction dans sa vie pour la seule gloire de ton nom. Au nom de Jésus, nous avons prié. Amen. Amen. Ale si mawɔ, mazɔ mɔ la dzi. Alléluia. Amen. Mianɔ yra mi loo. Vous êtes bénis, les mamans. Vous êtes bénis. Sɔ ye dzia tso kuku ɖeɖe me tso gamea ŋutia mianɔ miabe afɔ dzi. Par rapport à l'heure avancée, soyons sur nos pieds. Gamea dzo. Amen. Amen. Ah, sɔ ye dzia nu ke miawɔ ne mia mianɔ ma mawunyagblɔla ma. Que dire à notre maman? Eva Kasiamino. miagbagblɔe ke Que Dieu te bénisse et qu'il te un plus encore. miagba yi ɖe dzi. Que Dieu te bénisse et qu'il te oint. Miayi ɖe gbegɔmeɖela dzi. Amen. Mawu ne yrae loo. Eva siamino miagba yi ɖe dzi. Amen. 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 Eh, tso kuku ɖeɖe mianɔ miabe afɔ dzi. Groupe musical miana mi ha ne miadzɔ nu. Amen. Amen. Mawu yra mi ƒe ɖeka sɔe ewɔ nuganugãwo ne mi. Dieu nous Eya a ta bénis. miasi te miakli ku miabe nudzɔdzɔwo miada akpe nɛ loo. Amen. Encore une année, il a fait de grandes choses dans nos Dɔsi vies. Yesu Alors, adonyo. apportons nos offrandes avec joie. Dɔsi Yesu adonyo. Dede dɔsi Yesu adonyo. Oh, dɔsi Yesu adonyo. Donyo, donyo, donyo. Dede dɔsi Yesu. Mianɔ miafɔ dzi miadzɔ nu. Donyo lo. Donyo. Ah, donyo. Dede dɔsi Yesu adonyo. Dede dɔsi Yesu adonyo. Oh, dɔsi Yesu adonyo. Katutu dɔsi Yesu adonyo lo. Dede dɔsi Yesu adonyo. Donyo lo. Donyo. Donyo. Dede dɔsi Yesu adonyo. Maglombe donyo. Donyo. Dede dɔsi Yesu adonyo. Oh, donyo lo. Donyo. Donyo. Dede dɔsi Yesu adonyo. Donyo lo. Donyo. Donyo. Dede dɔsi Yesu adonyo. Oh, donyo. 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 Dede dɔsi Yesu adonyo. Donyo lo. Donyo. Donyo. Dede dɔsi Yesu adonyo. Dede dɔsi Yesu adonyo. Dede dɔsi Yesu adonyo. Oh, dɔsi Yesu adonyo lo. Dede dɔsi Yesu adonyo. Dede dɔsi Yesu adonyo. Donyo lo. Donyo. Donyo. Dede dɔsi Yesu adonyo. Oh, donyo. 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 Dede dɔsi Yesu adonyo. Donyo. lo. Nuanyo, nuanyo, ɖeɖe dɔ si Yesu wɔ. Nuanyo, Oh, doanyo lo. nuanyo, Ah. nuanyo, ɖeɖe dɔ si Yesu wɔ. Nuanyo, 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 ɖeɖe dɔ si Yesu wɔ. Nuanyo. Doanyo lo. Nuanyo, nuanyo, ɖeɖe dɔ si Yesu wɔ. Nuanyo. Doanyo. Nuanyo, nuanyo, ɖeɖe dɔ si Yesu wɔ. Nuanyo. Dede dasi Yesu adoanyo. Oh, dasi Yesu adoanyo. Katutu dasi Yesu adoanyo. Noyoyo dasi Yesu adoanyo. Doanyo lo. Nuanyo, nuanyo, ɖeɖe dɔ si Yesu wɔ. Nuanyo, Doanyo lo. nuanyo, nuanyo, ɖeɖe dɔ si Yesu wɔ. Nuanyo. Doanyo lo. Nuanyo, nuanyo, ɖeɖe dɔ si Yesu wɔ. Nuanyo. Doanyo lo. Nuanyo, nuanyo, ɖeɖe dɔ si Yesu wɔ. Nuanyo. Amen. Amen. Míadze so mama kpɔ ne ba yra ŋdzɔdzɔa na mí. Que la maman prie pour bénir nos offrandes. Míado gbe ɖa. Mawu amenuvela míeda akpe na wo. Papa míedo wo ɖe dzi míesubɔ wo. Elabena esi míedze gɔme la nena anyi kpli mí. Papa neve mía nu kaka míɖo teƒe ya míegblɔ na wo be ayi ko. Esi negblɔ na mí be ne míeva yi ba xɔ me la míegava le agbalo o la, papa míeva. Míedzɔ nu ɖe wò agba me. Míebia bena Yehowa nakɔ wo ŋuti eye nana be ga ya newɔ nu geɖe le wò aƒe me. Mawu amenuvela, mebia tso asiwò bena nayra mía dometɔ ɖe sia ɖe si ekpɔna. Ame siwo mekpɔ hã na o gɔ̃ hã la, papa, dudu yayra ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe dzi bena ne míegava, míana wo esiwo míena le egbe ƒe ŋkekea me. Akpe na wò elabena nèwɔe le Yesu be ŋkɔ me. Amen. Amen. Woyra mí loo. Amen. Míasɔ gbe na míakɔ míabe Nyɔnu zazɛ̃. Ye nye fiakuku. Nyɔnu zazɛ̃. Ye nye fiakuku. Efia ƒeme nyɔnuwo. Wokpɔna dzidzɔ ɣe sia ɣi. Azã loo. Azã loo. Azã le kɔŋgbe. Azã le kɔŋgbe. Egba le kɔŋgbe. Woyra mí loo. Amen. Jeune sentinelle. Jeune sentinelle. Jeune sentinelle. Woyra mí. Homme. Homme. Action. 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 Woyra míatɔwo. Amen. Yo, woyra mí loo. Vous êtes bénis. Míase esɔ be programme. Les programmes de demain. Míanɔ Esther kudo Ruth wo le esɔ be programme. Nos mamans Esther et Ruth demain. Esɔ miawoe la va dzra tsɔtsi kpa me ɖo. Demain, vous viendrez pour arranger l'église, Miawoe la do gbe ɖa pour prier ɖe otrɔ me be programme. Pour le programme du soir. Eya ta míele do mía katã ŋusẽ be míava kaba loo. Et nous vous fortifions d'être à l'heure. Míanɔ miawoe le dɔ dzi na Mawu loo. Maman, Enu merci ŋgbati pour kɔ le na mi o travail. loo. Ne soyez Míaŋutɔ pas míabe semaine fatigués. ye. C'est notre semaine Eye à kaka nous. semaine la kpa. Et jusqu'à la fin de la Semaine semaine. ŋutɔ la nya be ebe ŋɖe dzɔ. La semaine même Etɔ la comprendra. Sentir be nyɔnuwo wɔna ɖe. Elle sentira sa douleur. Amen. Amen. Yo, magba yi edzi ke mía ŋutɔ mi nya ne mi le ɖu azã. Et mía ŋutɔ mi lancé défi ɖe na mía ɖokui be mi da wɔe. Pour continuer, nous nous sommes lancés un défi. Eya ta ne mi kpa fifi kpoa mía ŋutɔ mía ne kpɔ míabe abe adresse nye ɖeke. Alo dusi nye table ɖe le funu ko miagogo mi. Et Ne à míawɔe la fin, tsatsatsa kpoa ne míadzo. Ne ame kewo le di avɔ tsã, avɔ gba le loo, avɔ le gbogbo ɖe. Woyra mi loo. À la fin, venez nous voir à la table à droite. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ na Et il y a míanɔ. Encore les pagnes. Venez prendre. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ na míanɔ Mama Pasteur Bado ɖe ebe nya ŋusẽdoamenyawo ta. Ne mama tsi ta, míaƒo asikpe na Mawu ɖe ebe agbe ta. Amen. Alléluia. Amen. Soyez bénis. Woyra mi. Aujourd'hui, c'est la deuxième soirée. Egbe nyi wetrɔ velia. Demain, nous allons encore continuer. Etsɔ míagayi ɖe dzi ke. Faisons l'effort d'inviter nos soeurs, nos mamans, nos voisines pour venir participer à notre célébration. Míakpe míaƒe aƒelikawo, míaƒe ƒometɔwo. Amen. Amen. Merci beaucoup à nos papas. Míatɔwo akpe na mi. Président des hommes. Ŋutsuwo kplɔla. J'espère que demain, ça ne sera plus une délégation, mais vous serez nombreux à venir. Meka ɖe dzi be etsɔ la mianɔ mía ŋuti sugbɔ. La jeunesse. Sɔhɛwo. Depuis hier, je n'ai pas vu le président de la jeunesse. Tso tsɔ ke nyemekpɔ miabe kplɔlawo. Aujourd'hui, au moins, tu as compris. Donc demain, dites à la jeunesse que nous, les mamans, nous sommes en pleine fête. Míagblɔ na sɔhɛwo be woanɔ wo wole azã me. Ils n'ont qu'à faire l'effort de venir nous soutenir. Ta woneva do C'est ŋusẽ très mí. Important. Ele veve ɖe. Amen. Amen. Avant la prière finale, Hafi míado nuwu gbe ɖa. J'aimerais demander à toute l'assemblée de se mettre debout. Mabia tso míawo katã gbɔ be míanɔ míaƒe afɔwo dzi. Nous allons prier pour la journée de demain. Míado gbe ɖa ɖe etsɔ be ŋkekea ta. Nous avons besoin du secours de Dieu. Míehiã Yehowa ƒe xɔname. Nous avons besoin d'avoir une bonne santé. Míehiã lãmesẽ. C'est Dieu qui donne la bonne santé. Yehowa ye nana lãmesẽ. C'est Dieu qui bénit ce que les hommes ne peuvent pas faire. Yehowa ye yrana nu yi ke amegbetɔ mate ma wɔ. Donc nous allons invoquer le nom de Dieu sur la journée de demain. Ta Que míayɔ demain, Yehowa ŋkɔ ɖe tsɔ be ŋkekea dzi. Que demain soit une journée encore particulière. Be etsɔ be ŋkekea nenɔ tɔxɛ. Prions ensemble. Mina míado gbe ɖa. Père Dieu Tout-Puissant, nous te confions encore une fois la journée de demain en tes puissantes mains. Nous te supplions, éternel Dieu, toi qui es juste et fidèle, que tu sois avec nous. Accorde-nous la bonne santé. Que toutes nos mamans qui ne sont pas là ce soir à cause de leur santé, touche-les particulièrement. Nos papas, nos jeunes gens, nos enfants sont en tes puissantes mains. Conduis-les au milieu de nous, Père, pour qu'ensemble nous puissions célébrer ton nom. Pour qu'ensemble nous puissions dire que l'Éternel est avec nous. L'Éternel nous a secourus. L'Éternel nous a protégés. Nous n'avons ni force ni puissance, mais nous comptons sur toi et toi seul. Reçois la louange, Papa, car tu le feras au-delà de nos attentes. Merci, Papa, pour tout. Merci, éternel Dieu, car tu seras encore demain au rendez-vous. Reçois la louange et l'adoration. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Pour la prière finale, il nous a envoyé son collègue. Donc, oui, c'est le diacre Atibi qui devait faire la prière finale. Mais comme il n'est pas là, Dieu merci. Donc, diacre va prier pour nous. Et maman pasteur viendra nous bénir. Amen. Dieu trois fois saint, nous voulons te dire merci ce soir. Tu es un Dieu qui n'abandonne jamais ceux qui lui font confiance. Tu es un Dieu, Seigneur, Papa, qui prend soin de tous ceux qui viennent à lui. Ce soir, nous voulons te bénir. Ce soir, nous voulons te lever. Ce soir, nous voulons te dire merci pour tout tes refaits. Père de grâce, nous voici à la fin de notre rencontre de ce soir. Nous voulons repartir, Seigneur. Tu nous as promis dans ta parole, Seigneur Papa. Tu serais avec nous, Seigneur Papa, dans tous nos déplacements, Seigneur. C'est pourquoi je confie, Seigneur, tout un chacun de nous, Seigneur. Ceux qui sont arrivés à moto, à voiture, Seigneur Papa, ou même à pied, Seigneur, je les confie tous dans tes saintes mains. Père de grâce, Seigneur Papa, tout ce que l'ennemi a planifié, Seigneur, cela va s'accomplir avant que nous n'arrivons, Seigneur. Ou bien ça serait derrière nous que cela va arriver, Seigneur. C'est ce que tu nous as promis dans ta parole. Gloire, l'honneur te soit donné ce soir. La nuit, Seigneur Papa, je l'ai déjà confié, Seigneur Papa. Tu seras avec nous. Tu nous garderas, Seigneur. Tu nous secourras, Seigneur. Et tu nous révéleras, Seigneur Papa, les choses cachées, Seigneur Papa. Le lendemain, la gloire, l'honneur te sera donnée, Seigneur. Reçois la gloire, l'honneur et j'ai prié au nom de Jésus. Amen. Míaxɔ Mawu ƒe yayra, Mawu ƒe amenuveve, eƒe ametakpɔkpɔ, eƒe amegbɔnɔnɔ nenye míatɔ gome, neva va la netsɔ mía dzi, nekplɔ mí le dedienɔnɔ me, etsɔ woagakplɔ mí va le ŋutifafa ya me. Mihe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen.